Tesha hanya hai lam shoga ani tini ni ketal blogo engka norong bahai tongbai kha khayo jotong kaham kreng tongbai nya hanai engka tini kang Tesha hanya hai Madhupur thangna nayo bisong bai baksa gnok ni simi blog khaina hamase somoi male angge blog se khai male angka ba gari o kasapun simi se blog khaisho ga tini nan blog no bo pulen simi paithak jora nai tongdi ang tam khlai khlaya ga tabongke song Madhupur so sognya nai tongkha mankha wa tu manjade yang di rok shu thangbai kya gari ni nokhor kan nokhor pro ko samga Seng nok ni nokhor puro gam sike satung tung mani marung suka angka yang bo Madhupur Sokphai male wate sham sike wa suka tabu bo wawi tongko iko pini gulab kama ke bari tongkha wate wawi shes khai rakhate rirok change khai pai bai kha angka watoi bo manjak mane rirok bo si tongkha ne bairo franai rakha tudara no ranya to sai male watoi bo tem tem klai tongjak angka tofano franai no rakha angka tabo srapsa rest khaine angka rest khaimani pore se bolongo thangnai angke piya bo phaija angka bo bayango phungjora o maise phaima ba mamui rok kisa songi klangi thanai omoni se skang ni dino phaiprong kangka amsake tungflama na phuro to satung marken tungjak ya diba angka tini to bo watoi kisa wawai ro se thanda haisho angka tabo yang dugulam sida asugoi tongsina yang angka nobar nang ta markeno nobar shibmani nokhanga kisa kosamja moboi ko sung phaikyang ke sini log logi hapayu yang hala mamui rok bo songi akobai mai rok kisa chawai nakha angke tabo angka nokhor ka Muiya phaina ni bagai angke bolongo sahamna nayo hingke bo mai rok kisa chawai naswa hinui chawai nakha to chwngbo angke bwswkjak ni ler no bo saimai angka ba angke bwskango wngoi ko pisong thangui tongo angke borok no video khlai tongo angke tini ke tei kaisa side ni wasung so thanglaisina waisifuro phaiye je jaga Muiya phaio ah jaga tini ke phailaya tini ke tei kaisa side o so thangsinai angke abono bwswkjani mano to sai manliya angke tofano je manmani no phunuknai norong no toba angke bag kaisa kotorma nawi natikha kuso dana hinui no angke tini o bag toda pung pungya to sai mali aro thang angke se sai mansinai angke norok bo tini nan bolong no paithak jora nai tongdi angke te norok no phunukano bwswk mankha mainya pulia kongsa mangra kha wasungo hapka angke no Vamos a hacer muy acordo iko kong ni mankha bolong bisung mani phaiya amsake bisung ma hapka sotoni kok sana kon saisi male phan karikya lenggo no bolong phaiya songke phaina ni thangka angke to thanglia tong thok jage bolong bisung ma hapnuse kelai na hata muithaka purai kislang ro hanang bakya pura sok sang sa na shu naji sung busung Muiya mankha kebang mankha koto iko naji busung Muiya koto mankha angke te bose kebang wasung tongkho sung omo koita wasung tinta wasung ni Muiya angke pisongi yang tolao thangjaga wasungo ketabu yang phaisimo thangpinai Naidi wasungo busung Muiya mankha mongke Muiya ketija angke yang bag thaini pungui tongkha angke omono ordek tabo klangai tei jaga o thanai nari bisungo kaisa kotorma omono tabo sapol baikai phaitelangnai waisa phaipro o jagani no Muiya kebang mankha phaitelangmani tini tesa jaga Sokphai kwa apro Muiya kaisa kolongma hinui klangmani hali busu lokha iko tao kepi biang jam bolong tu ya ya tao segelang sakit pasal siu nari ko lagi pia mau ketengkai mazaga yo hah oh
Bahasin. Ma, nokor ka. Naidi. Busu bolong kutuk nih. Pi Sokphai ko. Yamuno. Kolom ka. Ini kan nogo sobinya horeng sinai. Ya mah ada sunu ge balok ka. Mun tam butai ngumu pi. Ko. Phải chứ ba. Hi. Nah, semua tang jong bukit sanen mak nen ba. Kunyang tolau na sisa. Kubang mah. Kasih suktu dah masana nih mele. Kora mangsi. Kora mang chicken. Phai Sokphai laike yang pukiri phasing kisa guri oinai thanglai showan hanai tabu kisa guri naigra nai hingke o jaga goyom kothok jarbo kaisa bufang tong nungkaba a jaga thanglai ke kisa goyan kumun rok da tong naina hanai hingke amobo kumun gwerui kwthwngma hingke abobo kaisa manui chawui naima rak mani kwthwng hingke ba rak sinai. Ini marchna guri lai suka gawasa phaibrong gangka muya bagano simisa habo nga kini kayang pukhiri ro jotno guri akoi phaibe kya Tabuk srap sa rest khaina hingke rest khaimani pore hingka te kaisa bari o hamnai mwkotong kholnani bagui hingke te duita bari se tongko a jagani bo mwkotong ro khorjaknai hingke ayang o thangma ba amsaka lengsuka hingke hasam bo nokhor ka kasaka hingke ba tebo lengma haing sukata hingke bari o to 150 kangrong rok tongko hingke thorai bo kisa tanui twlangui thanai hingke a jaga no tini somoi onek nanai sesna blai rok bo khakjaknai tongko hingke tabo kisa rest khaigra nai. 2,000 years later. Kisa rest khaipaimani pore bari o hapailai fika hainhai mwkotong rok kholna hwnoi hingke yango pi hingkha sesna blai kholoi tongo hingke te kangrong rok sarik ni bo 4ta baji tongkha hingke taphano sini kam ordek phan se paia khung hingke muiya rok bo khukjaknai tongkho hingke te kaisa bari o bo habai mwkotong kholjaknai tongkho hingke yangoi ko pi kangrong bai 150 bwswk mansuka tophang se te bwswk kwbangma mwkotong tongkho hingke thorai tannai hingke yang te kisa 150 rok tongo amorok no khangnai. Naidi kasih jagan busuk mankha te bwswk kwbangma tongkho hingke yango thorai tanmani 150 bwswk kwbang mangjak iko pi hingka 150 khaktwng hingke thorai tannai. Bazar ni thorai pano chenkha singtini aswkhe thorai kaham mansuka hingke ani thorai rok tani paibekha hingke te 150 bai kangrong rok bo khagui paibekha moto ek side ni siko hingke te kaisa side ni bo tongkho. Sesna blai tongo jagao mufrai bo tongo kangrong bo tongo te swlai bo tongo bisingo kamang paila thang duita tabang pini gulap no phunukgana o jaga nini wasipro twlangma naidi pini gulap bwswk kahmang tongbaikha ikole naithokma naila mokhe kwchak ungjak mokha hingke mane bari paijakta mokhe bwkhwri ni kisa kiyok dorok haini bagui kwchak moso naithok suka. Tarik salbo thangui tongsoka hingke kam bo ordek no paikha ma hingke piso hingke muiya khugui tongo hingke angkhe sesna blai no sai tlang sinai hingke omo bokong gana khe tlangkha hingke to bojaknai dathuk yaknai paper rogo hingke ba haini bagui sai tlang siwano. Dirok bai akubai jotono manui rok bal khai dai paibekha hingke tabo nokhorna simisi hingke amswkhe horongui thangkha gari se reserve khaima nalaisio bairao pura andhra gondrani thangjak phunukgana ang norok no di pura horongui thangjak haini bagui gari se reserve ma khlai laisio hingke sini manui rok jefuru sobuyo afuru tamtak mankha phunuk siyo hingke.
tini ke nogo sogoi na markhana lelai sinai hingke hor bwswk tabukso bajiui tongo sattang hingke ba hingke auto bo phai tongo gari reserve se manna laisio hor wngoi thangmani bagwi hingke gari rok toda mano maya hinui hingke mwkhwtwng rok bo kholte agote buphrujakni somoi laithaka saisa malai liya hingke ba tese nogo to kam kwbangma tongo tophano tese khlaibai liya hama hai somoi manjani bagwi. Kokrok salaite agote somoi rok thanglai masa sai malai liya hingke tabo hingke ta guli o phai sokpaikha hingke tesrapsa hingke no nogo sogoi sinai. Nogo phaiui hapaiui mwkhwtwng rok joto no tiklai rwbaikha hingke eko naidi swng tini tamtam mankha hingke muiya mankha derosho mankha kangrong mankha hingke mo khe jingga toroi hingke lepheng bo kisa tui haikha hingke muiya 2 jaat tongo kaisa khe kwtui jaat hingke tei kaisa hingka hingke abo muiya no tam muiya hingka ang pogoi se thangkha hingke thorai tongo hingke tei swngdui nakha sesna blai nakha mufurai boskok bo kisa mankha hingke asuk to kwbangma liya hingke omo haino achaimani simi se hingke ba tophano sesna blai hingke to tini kaham kheno manui phaikha abo chakhai rogo rui chanani hingke to onek thok sinai no hingke tei banta bo haino kisa kholi tui haikha ta. Tini amsa kosto khe phailaimani muiya rok hingke tabo koi keji rok bo mankha kisa suwui naigrana hingke bising nogo bo pali tongo hingke ba asa kosto khe phailaimani kisa suwui nailaisio no koi keji ba wngkha hinui hingke last o wngkhe pogui se thangsio tophano manmalai mankha kwbangma no hingke pogui se thangka norog no sana fano muitu maliya ang hingke tini ni ani vlog amsa jora nung sinai norog bai haino hai next vlog o malaisiwano jephru jora kaham mano afuru hingke tini ni ani vlog no bahai wngjakha comment khai sadi hingke tei nai hamjakha hingke bo like bo khlai redi hor kaham.